Ay, Sama. wala kilingaw. Nakita-games nimo. So mga games, binuang na ha? Hindi eh. Binuang mo. Oh, sige. Binaw Sama na. lagi. Sama na. Oh, blend food ka. Ala, maulag yun. Bisa blend po. Sige. Sa may premium eh. Oh. Alam mo na. Bantay, bitaw ka ha. Sana all. Sige. Pagkahuman, Oo. naro ko ipasimhot nimo. Sige. Diyan, unsa man na, akong, kung ano, nag-unsa. Oh, then. Akong ipakuan sa imuha. Sige. Tagnaon nimo o unsa akong ipasimhot nimo. Oo. Kung makatagna ka, Sige daw. very good ka kung makatagna. Sige. Sige. Final na na. Final na ha. Sige. Kuan. Orange. Orange no. Or lemon. Orange na. Very good. Okay, bro. Kana. Po may pinakuanan. Padol po gamay. Wala may baho. Ikuan sa. Padol ba? Simutong ramang ko di. Apple na, apple. Sure ba? Di man gugian na armang gud. Apple lagi. Apple na. Apple. Perfect. Kanilas. Ano pa dahil isa? Agoy, hotdog na ang bahua ba? Hotdog yun na. Na, maulagi. Kani, last na lang. Impas yung galing. Nailas. Bantay bitaw makatag. Way pagmulid na green diha. Kaya, tagnaan mo ko na. Last. Butag makatagna ka ni. Muta eh. Yate. No. Mantay, binuang mo na yung imuhalin. Kung saan mo na yung pasimot ako. Binuang man nga tinuod man eh. Mandawi. Mori paborito ninyo. Imuha man na.